Doha, arap dünyasınıñ ananelerinen meraqlanğan insanlar içün eñ kelişken yerdir. O, Fars körfeziniñ yalısında yerleşerek, Katar Devletiniñ paytahtı ve eñ büyük şeeridir. 2010-ncı senesi ealiniñ cedvelge aluv malümatına köre, Dohada 521 283 adam yaşamaqta. Memleketniñ yarısı, yani 50 faizi, bu şeerniñ ealisidir. Meraqlı ki, iş aftası bazar kününden başlana. Raatlıq künleri cuma ve cuma ertesidir. Eger boydaq olsañ, ticaret merkezine raatlıq künleriniñ birinci yarısında kirmege yasaq etile. O vaqıt tek qoranta ve qadınlarğa mümkün. Doha ve umumen Katarnıñ tek 20 faizi tamır halqını teşkil ete. Qalğanları çetel işçiler, indistanlılar, katarlı olmağan araplar ve filippinliler. Katar halqınıñ öz milliy urbaları bar. Aqaylar biyaz, qadınlar ise qara urbada yüre. Aqaylarnıñ urbası dindaşa, qadınlarnıñ abaya denile. Qadınlarnıñ episi yüzüni qapatmay. Şeer yermay çıqaruv boyunca dünyada altıncı yerni ala. Bundan ğayrı bu yerde pek büyük tabiiy gaznıñ tutumı saqlanmaqta. Çoq tutum bir ufaq yerde yerleşkeni devlet içün pek faydalı bir vaziyettir. Memlekette bir qaç elektrik stantsiya olğanı sebebinden eali onı bedava qullana. Katar absolüt mutlaqiyet, yani monarhiya devletidir. 18 asırdan akimiyetni Hamad sülâlesiniñ emirleri zapt ettiler. Şu vaqıttan başlap Katar ile üküm etmek başqa sülâlege yasaq etile. Yerli eali islâm dinini küte. Katar paytahtı Dohada bütün arap dünyasına yayınlağan Al Cazira belli arap telekanalı yerleşe. O, Qurandan alınğan ilâhilerni ev akustika vastasınen müminlerge yetkizdire. Nevbetteki namaznı qılmaq içün adamlarnı çağırmağa ise mahsus ses quvetleştirici donatmalar işletile. Dohanıñ bazarlarında çeşit türlü ananeviy tükânçıqlar bar. Olarnıñ içinde canıñ ne istese, onı satıp almaq mümkün. Şeer etrafında yerleşken ufaq bazarlarda balıq, baharatlar, trüfeliler, Mekke hurması, arap misleri, savut, toban malları ve ekzotik ösümliklerni ucuz fiyatta tapmalısıñız. Altından yapılğan şeylerni, misal olaraq, Sak Gold bazarçığında tapa bilesiñiz. Yerli quş bazarçıqlarında deveni bile satalar. Hayat Plaza ve Landmark ticaret kompleksi aqiqiy bazar şamatasını sevgen adamlar içün eñ kelişken meydandır. Bu yerde belli brendlerden urbanı satın almaq mümkün. Yaqın Şarqta eñ büyük ve öz büyükligi boyunca dünyada yedinci yerni alğan Doha Siti merkezi tutmaqta. Onıñ içinde ananeviy tükânlardan ğayrı, eki akvapark, eki bouling, eki taylaq, merasimler zalı ve spa yerleşken. Qadınlar tek bazarertesi ve salı künleri konkinen taya bileler. Yerli restoranlarda qoy, buzav, eçki ve quş eti, pırnıç, sebze ve meyvalarnen yapılğan aşlar qoyula. Masada balıq, yımırta, penir, sarımsaq, soğan, qoqulı otlar ve diger baharatlar mıtlaqa olmalı. Arap yemekleriniñ hususiyetleri şunda ki, et adet üzre yağsız pişirile. Şeyh Abdalla bin Muhammedniñ sabıq sarayında eñ populâr mahsus itibarğa lâyıq olğan yerlerinden biri Katara milliy müzeyi yerleşken. Mında eki qatlı akvarium qurulğan. Birinci qatında yerli deñiz faunası temsil etilgen, ekincisinde ise körfezniñ deñiz astındaki alemini nezaret ete bilesiñiz. Bundan ğayrı, müzeyde memlekette islâm dini nasıl peyda olğanı aqqında Arap deñiz ziyaretleri boyunca malümatnı almağa mümkün. Aqiqiy aqaylar içün silâ müzeyi meraqlı olmalıdır. İş şunda ki, bu yerde şeyhniñ şahsiy silâ kollektsiyası yerleşken. Ufaq balaçıqlar içün Palma adası adlı eglendirici merkez eñ şeñ yerdir. Doha ayvanat bağçasında bütün sahra ayvanlarını körmelisiñiz. Aladdin qırallığı eglendirici raatlıq bağçası ise masal dünyasına daldıra. Qadınlar içün bu yerde mahsus çalışuv cedveli işletile.